Framtíðardrauma. Mínir framtíðardraumar eru að gera það sem ég er að gera núna. Mínus skólin. Mínir framtíðardraumar eru að klára skólan, vera búið með skólan. Kannski gera nokkrar bíómyndir, halda áfram að bara, þú veist, taka upp og gera meiri mann úr mér. Já, ég tek líka oft eftir því að þú ert svona, kannski oft með kameruna og taka upp mikið að bara umhverfinu í raun og veru sko. Það var satt. Mér þykir umhverfið eins og er bara mjög athyglisvert. Það er bara, það er þetta búið til heila bíómynd bara með því að vera með myndavél á einum degi í skólanum. Já. Það er svo margt athyglisvert sem er mjög oft að gerast. Já, svo þú kýst það að vera með myndavél og reyna að ná eins miklu og gera. Ég kaus það, ég er farin að gera miklu minna núna. Okay. Af því að sumt fólk er ógæslega viðkvæmt fyrir svona lögu. Það er svona, myndavél, það má ekki. Sko það er svo margt í daglegu lífi sem maður tekur ekki þetta sem gæti verið bara frábært efni í bíómynd. Já. Maður er kannski bara að hanga í skólanum og séð maður eitthvað gerast og maður er bara vá, ef ég sé þetta í mynd, ég hefði bara klappað. Arnór, eftir að sjá þessu snillt. Hlein og hringir. Og brjóst. Getur það gerst betra? Skilur hvað ég meina? Já. Það er svo margt sem er að gerast. Það gerist mjög oft á þetta að það er eitthvað gerast. En stundum þá er eitthvað að gerast. Og stundum segir fólk mjög athyglisverða hluti sem getur verið frábæra setningar í kemur stafin tínamyndum.